Ja Pedral nüüd senderdas esimese tsooni! Väga hea! Ja 1-1! Ja oi kui kiirelt tuleb, oi kui kiirelt tuleb! Ja Mihkel Ainsalu on see, kes 48. Minutil kohe lööb 1-1. Ja Flora statistika sel hooajal endale standarditest lastmisel on no siuke, et pooled väravad. Katastroofiline, rohkem kui pooled. Võiks, võib vist...